Aṅguttaranikāye Velāmasuttaṃ တရားတော်။ Ekaṃ samayaṃ bhagavā tāvatiṃsaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho anāthapiṇḍiko kampati, yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavā taṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho anāthapiṇḍiko kampati, bhagavā etadavoca: Api nu te kampati kule dānaṃ deyyatiti. Deyyati me bhante kule dānaṃ. Tañca kho rukkhaṃ kaṇhajākaṃ pilakkhaḍutiyanti. Rukkhasepi kampati dānaṃ deti paṇītaṃ vā. Tañca ācikkhassaṃ deti, acchitikatvā deti, asaddhā deti, appavittaṃ deti, nāgamānā deti kho deti. Yadā yadā tassa tassa dānassa vipāko nibbindati, na oḷārāya vatthabhogāya cittaṃ namati, na oḷārāya vatthabhogāya cittaṃ namati, na oḷārāya yānabhogāya cittaṃ namati, na oḷāresu pañcasu kāmaguṇesu bhogāya cittaṃ namati. Ye pissa te honti puttāti vā dārāti vā dāsāti vā pissāti vā kāmakārāti vā, tepi na sussūsanti, na sotaṃ odhanti, na aññā cittaṃ upaṭṭhapanti. Taṃ kissa hetu? Evaṃ hena kampati hoti ācikkhassaṃ katānaṃ kammānaṃ vipāko. Rukkhasepi kampati dānaṃ deti paṇītaṃ vā. Tañca ācikkhassaṃ deti, chitikatvā deti, sahaṭṭhā deti, anappavittaṃ deti, āgamānā deti kho deti. Yadā yadā tassa tassa dānassa vipāko nibbindati, oḷārāya vatthabhogāya cittaṃ namati, oḷārāya vatthabhogāya cittaṃ namati, oḷārāya yānabhogāya cittaṃ namati, oḷāresu pañcasu kāmaguṇesu bhogāya cittaṃ namati. Ye pissa te honti puttāti vā dārāti vā dāsāti vā pissāti vā kāmakārāti vā, tepi sussūsanti, sotaṃ odhanti, aññā cittaṃ upaṭṭhapanti. Taṃ kissa hetu? Evaṃ hena kampati hoti ācikkhassaṃ katānaṃ kammānaṃ vipāko. Puttapubbaṃ kampati velāmo nāma brāhmaṇo ahosi. So evarūpaṃ dānaṃ adāsi mahādānaṃ. Caturāsītisahassaparisāsāni adāsi rūpiyyapūrāni. Caturāsīti rūpiyyaparisāsāni adāsi suvaṇṇapūrāni. Caturāsīti kaṃsaparisāsāni adāsi hiraññapūrāni. Caturāsīti hatthīsāsāni adāsi suvaṇṇaḷaṅkārāni suvaṇṇarajāni hemajālaparisānāni. Caturāsīti yathasāsāni adāsi sīhasammaparivārāni byagghasamaparivārāni dīpisammaparivārāni paṇḍukabaḷaparivārāni suvaṇṇaḷaṅkārāni suvaṇṇarajāni hemajālaparisānāni. Caturāsīti dhenusāsāni adāsi dukkulasandhanāni kaṃsūpadhāraṇāni. Caturāsīti kaññāsāsāni adāsi āmuktamaṇikuṇḍalāyo. Caturāsītipallaṅkasattāni aṭṭhāsi koṇakaṭṭhatāni paṭikaṭṭhatāni paṭhalikaṭṭhatāni kaṭṭhalimikārapavarapassadharaṇāni tauttarasaraṇāni upadulohitakuparaṇāni caturāsītivaṭṭakoṭisahassāni aṭṭhāsi bhaumasukhumānaṃ koseyasukhumānaṃ gabbharasukhumānaṃ gabbhāsikasukhumānaṃ komānavādo aṇḍassa pāṇassa khijjassa bhuñjassa leyassa peyassa nissomiññe visaṭanti. Siyā kho pana dīghapaṇi evamassa iñjayūna tena samayena virāmo brāhmaṇo ahosi. So taṃ dānaṃ dasīmadānanti. Na kho panidaṃ kappati evaṃ daṭṭhabbaṃ. Ahaṃ tena samayena virāmo brāhmaṇo ahosi. Ahaṃ taṃ dānaṃ aḍḍhāsīmadānaṃ. Tasmiṃ kho pana kappati dāne na koci dakkhiṇeyyo ahosi. Na taṃ koci dakkhiṇaṃ visodheti. Yaṃ kappati virāmo brāhmaṇo dānaṃ aḍḍhāsīmadānaṃ. Yo cekaṃ tiṇṇasamānaṃ bhuñjeyya idaṃ tato mahapphalantaraṃ. Yo ca sataṃ tiṇṇasamādānaṃ bhuñjeyya. Yo cekaṃ sakadāgāmiṃ bhuñjeyya idaṃ tato mahapphalantaraṃ. Yo ca sataṃ sakadāgāmīnaṃ bhuñjeyya. Yo cekaṃ anāgāmiṃ bhuñjeyya pā. Yo ca sataṃ anāgāmīnaṃ bhuñjeyya. Yo cekaṃ arahantaṃ bhuñjeyya pā. Yo ca sataṃ arahantānaṃ bhuñjeyya. Yo cekaṃ paccekabuddhaṃ bhuñjeyya pā. Yo ca sataṃ paccekabuddhānaṃ bhuñjeyya. Yo ca tathāgataṃ arahantaṃ sammāsambuddhaṃ bhuñjeyya pā. Yo ca buddhapamokhaṃ bhikkhusaṅghaṃ bhuñjeyya pā. Yo ca catuddisaṃ saṅghaṃ uddissa vihāraṃ kārabheyya pā. Yo ca pasannacitto buddheca dhammeca saṅgheca saraṇaṃ gaccheyya pā. Yo ca pasannacitto sikkhāpadāni samādiyeyya. Pāṇātipātā veramaṇī adinnādānā veramaṇī kāmesu micchācārā veramaṇī musāvādā veramaṇī surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī. Yo ca adhāmasso kaṇhonamaddamhi mettācittaṃ bhāveyya idaṃ tato mahapphalantaraṃ. Yañca kappati virāmo brāhmaṇo dānaṃ aḍḍhāsīmadānaṃ. Yo cekaṃ diṭṭhisampannā bhuñjeyya. Yo ca sataṃ diṭṭhisampannānaṃ bhuñjeyya. Yo cekaṃ sakadāgāmiṃ bhuñjeyya. Yo ca sataṃ sakadāgāmīnaṃ bhuñjeyya. Yo cekaṃ anāgāmīnaṃ bhuñjeyya. Yo ca sataṃ anāgāmīnaṃ bhuñjeyya. Yo cekaṃ arahantaṃ bhuñjeyya. Yo ca sataṃ arahantānaṃ bhuñjeyya. Yo cekaṃ paccekabuddhaṃ bhuñjeyya. Yo ca sataṃ paccekabuddhānaṃ bhuñjeyya. Yo ca tathāgataṃ arahantaṃ sammāsambuddhaṃ bhuñjeyya. Yo ca buddhapamokhaṃ bhikkhusaṅghaṃ bhuñjeyya. Yo ca catuddisaṃ saṅghaṃ bhuñjeyya. Yo ca catuddisaṃ saṅghaṃ uddissa vihāraṃ kārabheyya. Yo ca pasannacitto buddheca dhammeca saṅgheca saraṇaṃ gaccheyya. Yo ca pasannacitto sikkhāpadāni samādiyeyya. Pāṇātipātā veramaṇī surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī. Yojanantamato khandhohanamattampi mettācittaṃ bhāveyya. Yojanasaṅkhātamattampi nissattiyaṃ bhāveyya. Idaṃ tato mapphalataranti. Dasamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.